Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík, 12 mac, 2020, añí Nur Hawalong onoráre Rohingya ANCM ottí. Foila cúrur mazé bacá maitó zade gurale. Kende bacátti toktó furai giyói, bacá giri giyói, lekin íbaye gura eri node. Kiyá? Íbaye hoi fare, añáttu maitó za foilleyó gura loi zaibo de, kiyólla zaibo de, íbar hásiyot táke fán. Bacá maitó zade gura loiyóre. Nobab Sirajulla, zibá duniyaittú furai giyói, Nobab Sirajuddoulla. Britice zette dóitto aiccé, manúic de hóde beggín de aiyói, tui kiyá boi roiyós, hóde añáre zuta findái de oinna nai de. Keénla? Manúic beggín de aiyói uzir nazir. Te bóle boi roiyé, keéne de hóde, tui kiyá boi roiyós, no zosgói kiyá? Hóde añáre zuta kiyé findái no de tálla. Britice untí zaráre fouji ókkolóre dóitto di beçaiyé, ítara training diyé wa. Ítar théngot zuta no táile boiçáttu no uçíbo. Zuta findái diya foribó ítare. Be hé nobab, étalla Nobab Sirajuddoulla en hoódde. Toi íte holla niúrai no solibó, holla tulíyore solaibó de, solibó de. Tóile azi ekkán héndilla mosla Rohingyar uore soler. Héndilla ekkán mosla Rohingyar uore soler, ziyán Muhibullah sáb, ziba full power, Rohingyar uore, Rohingya beci hom manúic Donald Trump loiyóre dol ói faijje, Rohingya duniyar raza loiyóre dol ói faijje de beci hom manúic. Héçe bútore nombor 1, foila cúrot dol óiye de. Óite fare ageyó dol óibo, óiye toiye de óileyó fúna no za. Donald Trump loiyóre dol óiye de Muhibullah sáb, híbar kiccú hásiyotóre aziya hoiyó. Íbar kiccú hál háliyotóre. Zeddúr foijjonto buzái fari. Kiyóttu gom laibo, kiyóttu gom no laibo. Mone hoilé, share biyar goilleyó, sai siti goijjó. Hodún keriya no faile uzam ba, dorhar bole ikká za foredde ikká zaiboi. Za foredde ikká, ikká zaiboi. Kereya no kereya gorí aniyóre keéngorí aññí cúzam baiyum á. Dorhar bole, uzam zaiyum boi. Za foredde ikká no zar mikká zaiyum boi. Toóu aññí kereya uddár goríyum en hoódde ri. Zibá uggúa Muhibullah sáb, ARSPH or chairman. Bangladecót Rohingya refugee camp or mazé beci mozbut goríyore gorí tuille koumor ham bout, zeddúr fare eddúr buzá giyé, taráttu aró gorón accíl. Allaye taráttu zeddúr loiyé, alhamdulillah. Rohingya koumolla túra bout zeddúr gorí farer. Manúic uggúaye niyotor baáre gorí no fare. Tóile kissú maincór hál háliyot mozin bátiyaré futiya dei no fare Rohingya ede hoi faro. Ze hono Rohingya bátiyaré futiya dei no fare. Untí zaáñs bañzar goi, intí zoloi feñçar. Kende? Okultí zaáñs bañzar goi, guñça zaáñs dufi zar goi de. Untí zoloi feñçar. Kompanir torfottí zaáñs zettót muddot zargói ya muddot asé, bezu ói giyé, zu óiye, zaáñs yíanoré oçé haçibólla, oinno kissú banaibólla diyé, uá héçe kune hane fori táke zoloi feñçaiyóre faida óibo né. Rohingya thiañ dhála dhála bunda bunda maincé hái félar. Nizor koume hottá loppar, foriyar koume duniyai báña fanguriyóre hái félar dé. Nizor koumó loppar dé eçé dhála dhála dholar. Dholar hoódde íba Bangla thiañr, dholar 1 thiañ, Bangla thiañ 70-80 thiañ. 1 thiañ dholar, Bangla thiañ óile hodún 70-80 thiañ. Toi dholar hái félar dé ítarar hotá no uçér, óçe uá dholar hádde ítar hotá no uçér dé no uçér, óçe uggúa zibá niki duk mehénnotor mazé añáttu ekkán cis ham goillé híanor mazé hámaka cai faní hóssa bissalla foicá lage. No lage de no lage. 1 thiañ dholar, bunda bunda dholar hái féler. 1 thiañ dholaror foicá dua itará loi no fare, goríyo no fare. Mogor hítarar gán dhoóñr óigiyoi. Zaáñs baáñsar goi eçé zoloi feñçara. Duniyar dholar beggún dholar bunda bunda hái feler. Nizor koumo, oinno koumo, honi kiyótte dat fúçaiyóre hoibólla adde goríbolla kiccú nái. Uite uçé Bangala thiañ loiyóre zoloi feñçar duwa. Duk gorí duk gorí kissú zoloi feñçar de, hítar gin dóriyoré, tui héen goijjós de, tui hón goijjós de, tui héen goijjós de, héinla goijjós de, honi kiyótte esbator hañsa nái. Ekkán ciz goré de yíanor ekkán esbat asé to, proof asé to, honi kiyótte esbator hañsa nái. Hotá esbat no, maincé hotá esbat buliyóre buzíleyó, híyan duniyaiye, honókkán duniyar adalote bát háiyoré dóñr óiye de ítara hoói no faribó de hotá esbat de yían. Hotá esbat no. Video proof. Audio clip uddá no, video proof. Audio clip loiyóre uddá ham no goré, bicí hom. Audio clip hoó de yíanoré cótor mazé 15 percent, 20 percent biccác goré de. Kiyá? Ek dóilla manúic táke. Ek dóilla awasor manúic táke. Video, foto táa foribó. Original. Gobá táa foribó. Tóile híinoré hoó de proof. Zuban mariyóre proof banaiyé en hoó de, zuban mariyóre añár mone faza ekkán asé, ziyór mazé yían zaiyóre thó gorí diyum hoó de, híanoré proof, sakki gobá buliyóre buzá no za. Hían loiyóre uite hotá tuli ainné, ite kintu ó de asé report ainné, ei report hí mozin ite hoór, ite en hoór, ite en hoór, ite en hoór. Híin óilde háñt doroni fua maredde. Híin óilde doroni beci óile fua more. Ezzone hoddúr thainne, ar ezzone aiyóre tui no zanor falla en hoiyé, ar ezzone hoddúr thainne, ar ezzone hoddúr thainne, thainte thainte, noóile de asé fuar áth maza goi, tem maza goi, doroni beci óile. Tui yíayo uán honó proof nái, honó esbat nái, loiyé fúinne de. Loiyé fúinne de. Kintu hoódde. No? Ezzone hoódde loito hoiyé de. Mohibullar ofisottí loito hoiyé de. Ar ezzone hoódde thiañ haré diyó, mazíre. Yá bonna ói zargói Mohibullar thiañ diyé mazíre. Te loito hoiyé de, tolla uitará loiyé de, uitará diyé de. Rohingya endila insáf, endila cída hoóñtte óigiyoi. Uitu kintu order gorér. Uitu kintu moktobottí ofisottí táiyore order gorér. Ite kintu hotá yián loi zaiyore order dergói. Eén hoiyé de. Hían hoiyé mottor uite zeb háli gorí ore di féler. Endila cída Rohingya asé, Rohingya héndila uzu. Añára Rohingya endila uzu né? Óite fare, ek hát táit fare. Sób ki no? Nái keéngorí hoibó? Beggíne no. Kiyá? Rohingya endila salak de, macállah. Fonnán no foriyóre ICC kuúçore habar de, ICJ kuúçore lor hárabar de noni. Héinla uzu Rohingya noni. Toi yián buza foredde ki, honó proof sára. Uite mazíye thiañ loiyé Mohibullaré bazón. Ar uite hoiyé buli hoi ite kiyólla di félon. Kiyólla diyé de? Ki hame diyé de? Hoilé buli di féla no gorí, di féla foribó niki? Zasai basai no gorí? Cút loiyar zeddúr, cút doiyaró heddúr. Zulúm hoiyar zeddúr, zulúm goróiyaró heddúr. Tuáñtte ekkán hók bone, aññí thiañ uwá hoçé félai didde. Kiyólla diyum de? E habos yián ekkán sáda habos. Dedde ekkán forom yián sáda habos. Híyanor mazé Bormá leká ekkán yián lekíyore dilé buliyore tuáñttu thiañ di féla foribó niki? Are ére de beggíne no óiyo de, kiyé 150 thiañ dilé, kiyé 200 thiañ dilé, beci hom maincé diyé de, video ziín goríyore ainné, beci hom maincé. Bad baki gíne aññí 10 thiañ diyí de. Ar zone hoódde aññí no diyé, durut forom loiyí de. Ar zone hoódde aññí 10 thiañ diyí de, ar zone hoódde aññí 20 thiañ diyí de. Óre zaáñs bañí zargói. Eçé zoloi feradde, 10 thiañ 20 thiañ diyé hoódde híinolla insáf tuadde. Dholar bunda bunda, dholaror bunda loiyóre, eé? Bunda, dholar, dholaror hánda hánda bunda loiyóre duniyaiye deké fán gorí goríyore borat gorédde maincé. Óine, koum thíyaye zane, dat fuçai no farer. Uitar híyot zaiyóre kira bangor goi de, Mohibullar fundot zaiyóre kira bangor goi de. Nizottúyo buzí saá foribó. Añár hotá yián honó maincé lonné. Añár hotá yián honó maincé lonné. Maincór lebelor bútore golibó né. Ar héndila goríyore ducmonai gorí gorón yián ki? Héndila goríyore aññí Midiya ola dei, añí riport yían tulí dóijji dé. Eén hoór. Bana riport yían niki faiyó dé tulí bóle 24 gónta. Raite dine, raite dine, raite dine. Toré eén goijjum dé, toré eén goijjum dé. Añí habos legilé toré urai félaibó. Añí foil no goríle toré urai félaibó. Yían tui kiyólla goríbi, tor personal matter de noó, yían tui kiyólla goríbi, yían tor ham ki? Tui maincóre midiya boniyóre, uite uggúa jozira boni, uite eén boniyóre tulí dóijjo eén hoór koumor muúntu. Yían koume goríbo. Tui kiyólla yíanor fisa fara fore? Tó koumoré di félaiyós, koume ziyán goré yían. Tui insáf kar, tui joc, kuçor ukil, kessú noó de none. Tui hoódde añí midiya, uite hoódde añí senel ola, uite hoódde añí endilla. Tuáñra maittó personal ducconit ailé na, añí habos legilé toré hamottú félai dibo, añí habos legilé ziyólot zabi goi, añí UN ot dim. Tottí kiyólla eén gorí tor nizor babor dinna ham, añár nizor babor dinna ham yían. Hítare gañrat felon, uitare tulí dóron, añí sailé maincóre ziyólot di fari, añí sailé maincóre eén gorí fari, añí hontí eén goríyore pawar failam. Oinno koumor midiya, oinno koumor bolodiya gungi efán, Rohingyar midiya zodi, Rohingyattú midiya gorédde ze foijjonto asé, uggúa antas goillé. Oinno koumor meétor ókkolor gungi efán. Elomot mazé yó héilla sabut gorá za, has karbarot, lendenot, dindarit, halote héndilla buzá za. Midiya hoódde, tui tulí dóijjo fúrai giyói koume zikká loi za. Bicecoggo ókkol asé, bafa sinta gorédde manúic ókkol asé, yíanoré metaror tulí dóijje, habose yíanoré tulí dóijje, yíanoré hítara zikká loi za. Tui kuth baibi de no, tui kes goríbi de no, yíanolla tottí kes gorá foré. Midiyaye honó zoni aimma kes goijjé de asé, hamottú félai diyé de asé, habos lekíyore, fulic, uggúa thattore mo. Ze honókkan nizor pawaroré zodi golot estemal goillé, hían zubanor pawar ók, hían dase átor pawar ók, elomor pawar ók, ya duniyabi fucár pawar ók, golot estemal goijjó, tuáñr, tuñí beci ziba óibo goi manúic íba, añí, tuñí, uba, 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 beci soli forir deri, hámaka tuáñlla ekkán ujat, honó ekkán dine ekkán di ki ói zagói, nuksan, foregái. Beci duñre de yían, so, beci tes sole de yían eksiden ó. Beci ziyán tes sole yían eksiden ó. Fonnát beci tes fua ziba asé, ítar matá hóraf ói zagói. Beci tes sole endilla. Éilla hodún cis táke. Te étalla maincór uore thuthi no fori, ziyán cis tulí dóra hoijja hoódde añí tulí dóri no, ba handór lo, handór loi baade yíanoré maincór eçe foóñsai diyére eri di félo, zorurot no bono. Maincé zeén goríbo gorók goi. Yíane behétor de. Étalla hoóidde ki, ar Mohibullar ekkán hásiyot asé. Ki? Íba uggúa Rohingya óile, Rohingyattú Trump zibá sorkar, duniyairé hókumot gorédde ítara. Ekkán hoódde ki, hodún maincé ekkán decór hókumot gorér, ar hodún maincé 10cán decór hókumot gorér, ar hodún maincé duniyairé hókumot gorér. Ín duniyar mosola, Allar kudurot asé, alhamdulillah, añáráre Allar mazé rahámot goijjé beggúnoré. ASEAN-or óile 10-12wan decór, Asiyar híru óile 10-12wan decór, 10cán decór mazé uore tái faribá de. UN-ot óile 200 decór uore tái faribá de. 180an decór korib uore tái faribá de, UN-or ugathá bonile. Amerikar ugathá bonile guñça duniyairé hókumot goríba de. Ehón héndilla soledde. Ene héinla uggúa maincólla dol óon hoódde, íbayé uggúa gunjaic asé dé, Allaye hítare di feçáiye dé eçé dol óibolla. Ar híbayé eçé aitó hoó, eçé dol óito hoó. Keén hoódde? Eçé aitó hoó. Yián ók noóile intarviu ekká di no fare. Intarviu ekká di no fare. Mohibullah báiyor ikká aitó hoó. Aiyóre de asé eçé, WhatsApp or mazé intarviu de, WhatsApp hoódin amam maincólla, elómola maincólla buzá no za yián. Kiyá? Elómola maincór zaga ziyán asé, híyan leké de zaga bois nái. Twitter. Bois nái. Leké de. Lekíle amam maincór honó ham nái. Te en hoilé, héçe WhatsApp zetará estemal gorér, akser issá amam. Aññí yó, tuñí yó, uite yó, uite yó, beggún óit fare. Tóile héndilla ekkán zagar mazé Rohingyar uggúa ARSPH or ugathá, héçe kiyólla aibó sommána? Ar ailé yó tuáñr loi ibár loi hotá kiyólla hoibó? Híba duniyar hókumot goróyalloi dol ói aiccé dé. Duniyar hókumot goróyalloi dol óiyore Ruáingalla insáf diyé dé. Añárar Ruáingar problem man keéngorí solve goríbi, añárar ekká toratori decót foóñsai de sóna en hoódde. Híyan ekkán duniyar uggúa hókumot goróyalloi dol ói aiccé dé en hoilé baácca maile guñra loi mage en hoóidde. Mohibullah zodi ARSPS or ugatháttu zodi ruasuyó boni zagói, íba to ugatha chairman, híntu zodi soñidar boni zagói, ruasuyó boni zagói, lekin híte guñrar legam ei nodibó. Ítattú uggúa monot asé dé ki, aññí de Trump loi dol ói aiccí, aññí eçé eddúr nise gela. Aññí uggúa Trump loi mukabela goijjí dé uggúa héinla manúic guñra koumolla. Tóile híte honómikká maite gile híte hoói fare guñra loi zaibo de yían. Híte kiyólla WhatsApp ot aiyóre zamela goríbo? Daktor Okar sábe kissú maincóre sáta nata laça gaça hoiyé de yían mana no. Daktor Okar sábe kissú maincóre sáta nata laça gaça en hoilde hodún video asé ek time or mazé. Cún cún no. Waki kissú manúic asé de ói. Sáta nata laça gaça kissú manúic asé. No de no, ín fottí koumor bútore táke, fesalan goróinna. Zal óile moris doinna, er aró moris dibo de. Óloidde homai nodibo, honó ekkán kissú thánda mánda hábaiyóre. Héinla manúic asé, hétolla íbaye yíanore kúb báfi sintiyoré. Íbaye de asé hotá yían ainné de. Añáráttu foóila moris laiggíle íbaye hoóilde yían. Ettór hotá ekkán hoiló koumoré. Laça gaçar ugatha ki hoólar, laça gaçar dei no farer. Héinla uggúa báffilam, no, no, waki laça gaça asé de híin manúic dol ói giyé de. Íbaye thíki oré hoiyé de. Bahár surot hoóidde ki, baácca zodi maito gile ki loi, guñra loi zade. Hétolla WhatsApp ot aiyóre tuáñra eçé juab do, óçe juab do, óçe juab do, buzá no za. Yían loi duñrile faida óibo de yíano buzá no za. Eri di félo, ze ze durot asé durot. Dekóiya deikké, fúniya fúinne, goróiya goijjé, Mohibullar matát zaiyóre kira baúnnan zuit bóre to noóibo. Zuit gorí noiyó faribó, esbat no táile, proof no tákile. Ítattú loiyé bóle hoódde yían proof no, fothú, video ano. Yáte Mohibulláye lodde, yáte Mohibulláye lodde, yáte pablike dedde. Ano, hóde ítar ofísotte hoiyé, gair hotá ín boóut táibo ofísot, ek ekzonor niyot eddilla eddilla. Maincé sóong gorí Kuran dórai de híte uddá abbar hái felér, háram halal. Sóong gorí Kuran dóraile, dinor babote ebbere mukammal holofnama foraile híte uddá abbar hái felér. Uitar eçé de honó ekkán zimmadari diyé de, yíanor de honó giya nái, holofnama nái. Zimmadari ekkán diyé, tui ín gorgói, ín nogoris. Manon to manile manon za, no manile naton za. Naton za ókkole tuliyóre hái felér. Yá noóile honókkán giya de asé, hórsa birsallai, héçe manúic uggúa zaibou, aibou, tuáñr diuthi goróinna manúic uggúare ratot diya foré, ín añára eçé yó asé, eçé yó asé, oçé yó asé, beton diya foré. Ham goríbolla. Tóile ze honókkán hín goittó honó yían hoódde yían tuáñre dahái dibolla honó zorurot noó, cis yían. Ekkán cis asé de ki hoódde aññí pablik añáre dahái diya foribó. Yían aññí, añáre hámaka hoó foribó. Íte yían goittó kiyá? Hítarar uggúa partir rul asé. Hítarar partir, tuñí uggúa partir rul mane tuñí ekkán kiccú goró. Tuñí ekkán kiccú goró. Ettór ham yían goittó soódde óile héçe habosor hóros, folana hóros, ofis hóros, nizor hóros, manúic uggúa di feçá foribó de, Bangladecór mazé 2 thiañ dile añçi de, 1 thiañ dile rui de, en hoddúa 10 thiañ dile rui de, en hoddé. Kiyór kiyé nogoré. Hámaka ín lage. Ze honókkán ham bála óibolla bóli gorá foré. Bálare bóli buzíyore gorá foré. Híanor juab, uggúa maincé ekkán ham gorér, híanor juab asé de hétolla, híbaye ham yían goré. Híbaye abar juab ó de. Lekin híbar hétokkár manúic faa foré, juab óite. Daktor Okar sábe hoóman sáta nata laça gaça, e zudi juab magile híanor zoriya ki sobut ónne, cis yían juab loi fanne. Gom lade íbare hañsé share gorí foóñsai do, baki dua goríba incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.